Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Varivarali kachungkha ningshi, ithumli hapta paida, ithumwui khaung khavā, office li kapam lapai, ithumwui worship li khavā lapai, ngalāngzārda kharam khaung khavā kasā lapai, hapta paida Varivarana ithumli somihailaga, Sunday ngathor ithumli honchingching Prohowui shimli vākhavai, ithumli khangarān sāmilaga church shirting eina rākāda khalei theilaga, ningshinaira kho nathum saikorali, kala Varivarawui sokhami mavātakla tāshungranu kaji hi yaokahoma ina hāngchiphunngai. Arui ngathor TBC Checkon li iva katharna, i first time na kaji mazangsāra do. Zangakha khanganingkāmilu, nali welcome sākhuingaiya. I Checkon li kathar sāda kharāna kaji ningshinaira. Varivarana somiranu, thang kachida Varivarana ithumli, shitkasangabingli, Sunday kachida ithumli Varivarana mithar theikhangasak hi Varivarawui sokhamina. Ithumwui khangazan khavāt kayākhawui lungli Varivarana thāda leishimida, ithumwui church hi chipemmiching, kala ali khokharum, ali khorumkhangaiya wuklung chungda, chungmeida ithumli ngarumsangkhami theilaga, Varivarali ithum ningshishihaisa. Ithumwui church wui shongfa kashok kazangwui kasak kachungkha leidalei, hili construction work sāhaida, main entrance la mashichinda leidalei, kaikha chishong zangla leidalei, shong lock sāhaira, aruihon changva mangā shong eina rākādalei, hi shong side shong eina, wui shong eina, kha rākāmisālu kaji hila theingasakngai. Hunnakha Varivarawui tui nganākhavai seihā sāsa. Varivara, ithum wuklungwui kakahao nana theiserra. Mikumo ina i maleili tui akha mahāngranglakha Proho nana theiserhairasai. Ishāvāwui wukli i mavairanglakha Proho nawui ningli ili vaipinghairasai. Arui ngathorla, arui ngathor yaokahomana ithumli khi mizānikhala matheimana da phaningsālala, Prohona theiser. Rāzanghai ithum saikora nawui mangāli khamatuiya hākashoka ila, kala rākhanganā leikashi ngasotnaobing ithum saikorala, Proho nawui tui chipemkhuida shim hanungngai kho. Chotlāk eina manglāli rāchangda leisākha Proho chipemmilu. Manglāli thochirda leisākha pemthuda khongnai luisaili vāshungngasakmilu. Varivara nawui tui nana shaksāmida, hākashok tui wuklungli chipemkapaiya tara ura kathā kha ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Thuikahai Sunday khaniva ishila parents camp, avangarā, avāngarābingwui camp sāda ringphālāk eina kupsanghaira, kachungkha zangda leira, kaikha makazang leisāra. Rārāda khalei August 13, 14, 15 hi naongarābingwui camp rāluirāda lei. October li ishi youth wui camp rāluira. Da apong ngatei ngateida Varivarana ithumli somida lei. Kala thuikahai atam changli ithum Prohowui phākazā zat ringphālāk eina khuingarumhaira. Arui ngathorva kathāda khalatsik matheimana, learning to trust God. Kathāda khalatsik matheim kho, Varivarali shitkasang katamda khalatsika, literal sālāk eina. Khalat katheibingna mathāmeida khalatkhuilu. Varivarali shitkasang katam, learning to trust God. Varivarali iwui shitkasang hi kathāda shitsangsi do kaji tamda khaleiwui shongza khangakhuiwui maramli matuingai jina. Ithumna Bible kapā tharan, "I will meet your needs." Ina nawui darkar kasā katonga mira kaji hi Bible li repeatedly, over and over again, thāda hānglui, hānglui, hānglui jida. Bible li ithumna pākha, chili khi maizang do, pheisāwui darkarla mira chi Varivarana. Phasāwui darkarla mira chi. Ngashik khangashangwui relationship wui darkarla mira chi. Kala ningwui emotional needs la mira chi. Varivarana ithumli katonga darkar mavātlākla mira jida. Laga Hebrew tui eina Varivarawui aming akha leida. Chi khi hokhala jiakha Jehovah Jireh, which means, "I am the God who provides for you." I nawui Varivarana, nali khamiya Varivara chi ina. Nawui darkar katonga khamiya Varivara chi ina kaji, Jehovah Jireh kaji hi awui mingpho akha da. Varivarana ithumwui khavāt katonga mira jida. Ngashitkai. Bible li, ina nawui khavāt mira kho da tarākha shida hānghai jino. Philippians chapter 4 wui 19. Philippians, Philippinao akhum 4wui tuichā 19li, "And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus." Translation khangateili pākha, "And my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus." Tangkhul tuina pākha, Khristana, Khrista Jishuwui mangā eina iwui Varena nathumwui darkar kasā saikora chi ngarumsangmira. Saikora chi ngarumsangmira. Nawui darkar, nawui needs katonga ngarumsangmira chi. Kha hili problem akha lei. Yo, Varewui tuina hānglui, hānglui chi. Ngarumsangmira da tarākha shida hānghai lei. Laga nawui khavāt katonga chi, darkar katonga chi Varena mira chi. Kha problem akha, nana kazaklo ina hāngga. Ithumna yangung yangvālaga, kapaiung kapaivālaga, i khalattawui mirinli yangzang, iwui shimkhurli khayang atam tharan, iwui ningkachāng darkar katonga masamphangmana wo. Samphangla? Iwui ningkachāng katonga Varena mami jithai wo. Khavāt lei wo. Khi problem leihaino hi? Vare kapikhai mai dei thākha, Vare kapikhaila? Katonga mira nawui darkar jihailaga masamkaphang tarākha leili aja. Iwui shimkhurli ngashan khayang, nawui shimkhurli ngashan khavā atam tharan, khavāt tarākha leila khavā, thākha Vare kapikhaowai dei. Vare kapikhaina da khuirala? Or maningakha thāda naongarā, naoshinaoli ina nali kachap chi raikhavai arui, ina nali mithai lomira, chocolate lomira da promise sālaga kachap raikhavai thāda Varena ithumli thāda suinao chi kathā chi do. Hi dei, aja theologians kachungkhana question sāda khalei akha dei. Problem lei. Varena ili katonga mira jihailaga mamimana. Kathāngai, Vare kapikhaila? Naoshinaoli machapkhavai ili suikhanganao thāda kasāla kaji hi. Khangahāna shimkhur kachungkha zanglāka. Kala arui ngathor, ishi TBC Checkon li rākada khaleiya, nala, nawui shimkhurla chikathā ngahānda leira da shitsanga ina. Vare mira chilāk, darkar katonga mira chi, iwui khavāt leisai. Ina kasāngkha pohairasai, masamphangmana wo, kathā chi do, Vare kapikla? Makapikmana. Bible na kahāng, lākashong. Bible li Varena ngashitkahai promises kachungkha hi on one condition. Ngashitkahai kachungkha, ina nawui darkar mira, ina nawui ningkachāng ngarumsangmira, nana ili iwui wungram phāri fulu, chithākha ina nali khalei katonga mira, nawui ningkachāng kakahao katonga khavāt ngarumsangmira da hāngda khalei hi condition akha leilaga hānga jiko, nganālu. Condition chi khikhala jiakha, nawui shitkasang kachihān. Shitkasang kachihānwui pangshap hi ngazanda lei jiakha, nawui darkar masamphangmana jidei. Nawui shitkasang kachihān hi pangda leilakha eina tangda, nawui darkar chi samphanga jidei. Nawuili machukyangra, nawui shimkhur, na khalattawui mirinli machukyangra, arui phaningyangra. Nana Vareli akha pohaira, iwui khavāt hi lei, hi ningchānga Vare iwui shimkhur, i hi darkar sāhaida Vareli pohaira. Varena mamichingranga jiakha, nawui shitkasang kayākha pangda lei do? Pohai chi milākra kaji shitkasang kachihān malei do? Chonthang ithum, achon kachānglila, hiwui maramli ngazek haira dei. Shitkasang, trust. Trust in the Lord with all your heart. Vareli nawui wuklung tongda Vareli shitsanglu. Ishi Tangkhul tuiliva, shitkasang, faith lila shitkasang chi. Trust chila thāda shitkasang da hoi, Tangkhul tuiva, ya? Kha hili hāngda khalei pa hi shitkasang, faith pali hāngmana, kha trust pali hāng. Nali na ning tongda shitkasang, trust kasā. Vareli shitkasang katam. Kathāda shitsangra do da katam, kashi. Arui ngathor chiwui maramli ithum machukngai jina. Nana Vareli shitsang khangai shitsangakha, nawui darkar ungshung khangai ungshungi jidei. Nganālu, hāngluishitke. Nana Vareli shitsang khangai shitsangakha, trust. Nawui shitkasang kachihān chi Vareli mikhangai miakha, Nawui darkar chi ungshung khangai ungshunga. Nana shitkasang teoda mamānakha, nali chiwui athishurda nawui darkar chi teomeida nali mi chi. Varivara chi chithāi jida. Ina khararchan akha shāi. Thangkha avāva eina naomayara chi ot sālaga kayāngli pamlaga naomayara china avāvali, "Dad, what is the size of God? Varivara hi kayākha hakkhala, Varivara, avā, Varivara hi kayākha hakto? Varivarawui size hi kayākha hakto?" na ngahāna jida. Chieina avā china kazingramli yangkālaga airplane akha paiungrā kasā chi thei chieina, "What is the size of that plane, my son? Yangkālu, inaomayara. Laga paizatda khalei airplane chi size kali khala na matheikhala yangkālu." Chieina naopa china yangkālaga, "It is very small. I can hardly see it. Teonai chang, avā. Ina kateonao mang theikālaga hiya." Chi jida. Chieina the next day, avāva china naomayara chili khuihophunglaga airport li thanvāhaowa jida. Airport li thanvālaga nganailāk eina airport chi vāshung chieina, "Now, ara hānglu, now my son, how big is the plane? Airplane chi kayākha hakkhala hānglu ara," da ngahān chieina naopa china, "Wow, Dad, it's huge. Haknai yang. Chiyākha hak chiyang," da nao china ngahānngai jida. Avāvana naomayara chili khi, and the father told him, hithāda hāng jiakha, "God's size in our life depends on how close or far you are to Him. The closer you are to Him, the greater and the greater He will be in your life." Nana Varivarali tālāk eina airplane li khangashan thāda ngashanakha, Varivara chi nawui vang teolāka. Kha nana Varivarali nganai nganai nganaida awuili zanglaga draw close to Him. Varivarali nganai nganai nganaida vālaga vāyangakha Varivara chi nawui vang haklāka. Aja ithum kachungkhana Varivarali seihā masāmana, Varivarali khangasun maleimana, Varivarali khangashik maleimana, Varivarawui tui mapāmana. Nawui manglāva katāvali lei. Varivarali phākhangai wuklung nawuili mazanglākmana. Laga nawui darkarva leihaoda, nawui darkar chi Varivarali yang eina poi. Kha nawui darkar chi masamphanglākmana. Khiwuivang, na Varivarawui eina tālāk eina lei. Chieina nali Varivara chi shenglāk eina marāchitheimana. Khiwuivang, nali tālāk eina leihaoda. Nawui Varivara chi nawui mikli teolāk eina airplane li naoshinaopa china tālāk eina khangashan thāda, airplane chi kateonao kathei thāda, nawui vang Varivara chi teonaohaowa. Nawui vang Varivara chi ngazanlāk haowa. Nana pochingakha Varivara chi nawui seihā makashā thāhaowa. Kha nana Varivarali nganai nganai nganaida vākhayang atam tharanli nawui Varivara chi nawui mirinli haklāka. It's huge. Laga nawui kaphaning, ningkachāng, kakahao, katonga Varivarana nali miya. Maringphānāmala? Ina, nana Varivarali nganaida khavā atam tharan, Varivara khipākhala chi na munlāk eina theira, Varivarawui apāng na theira, Varivarawui khanā na theira, Varivarawui mik khamathing na vātheira, Varivarawui wuklung kayākha leishido, kayākha lumashando chi na vātheira. Kha nana Varivarali mavānganailākda tālāk eina ngashanakha airplane wui angkachāng matheirarmana, airplane wui light kapda khalei matheirarmana, airplane wui atsak mathāda matheikharar tākhamei eina, kateonao pai kazat vānao thāda, kongharnaoli thei yangkhavā, yangkazi thāda, theihai thāda Varivarali na mamachā eina theiya. Chieina nana kapo, nawui darkar masamphangmana. Khiwuivang, nava Varivarawui eina katāvali leihaoda Varivara chi nawui vang teolāka. Kayākha leishido khararchan chi. Nana airplane chi tālāk eina khayangwui vang kateonao thei. Nganaida khayangwui vang haklāk eina thei. Ngarai kachā Varivara hiya, ithumna nganai khangai nganaiakha, nawui mirinli Varivara hi hakkhangai hakda thei jiko, ishingra. Varivara hi nali kayākha leishikhala kaji hi nana tālāk eina yangakha, feel masārarmana jiko, matheirarmana jiko. Kha nana nganai nganai nganaida Varivarali khavā atam tharanli Varivarawui wuklung kayākha lumashando, Varivarawui wuklungna nali kayākha leishido, Varivarana nali kayākha sophayoda nganaokhala chang kaji na vāthei jiko. Ishingra, nana tāngai tākha, nawui darkar masamphangngai, masamphangmana jiko. Matthew chapter 9 wui 29 li kahāng athishurda, nawui shitkasang athishurda nali sāmira, jidalei. According to your faith, it will be done to you. Nana shitkasang athishurda nali sāmira. Nana shitsangakha nali mira. Nawui shitkasang chi teoakha teolāk eina mira. Nawui shitkasang chi hakakha nali haklāk eina mira. Kapai, chilāngda hakhamei tui mangmāluimana. Learning to trust God in our daily lives. Ithum mirinli, thang kachidawui mirin shongzangkhuida khalei alungli, Varivarali shitsangda zatda khalei atam hitharan, nawui shitkasang athishurda nana samphangra kho, ishi ngarā. Physical needs la nawui phasāwui darkar kasāla nawui shitkasang athishurda samphangra. Emotional needs la nawui ningkazat leida nawui ningwui kachot chi raikhavai hotnada phāda khaleila nawui shitkasang athishurda samphangra. Nawui khangashik khangarang, khangashangwui roomli, preigaharli khamashit khamano, naongarābing eina avāva chākhangarok machākhangarok, nana rachangda leisākha, chiwui athishurda, nawui shitkasang athishurda samphangra. Tālāk eina Varivarali ngashanlaga, i gahara ini mamashitlākmana chang, i preiva hi ngacheisi kaje, ya, i gahara hi ngacheihaosi kaje, i mirin hi ringphānaora, darkar katonga samphanghai thaora da phaningsālapai. Kha nana Varivarali tālāk eina lei jiakha, masamphangmara, masamphanglākmara. Varivarali shengmeida theingaikha, Varivarali awui leikashi kayākha khala theingaikha, airport li avāvana naomayara chili airplane vākachithei thāda, nala nganailāk eina awuili vālaga, awui azak shenglāk eina, Varivara hiyākha hakmahālamo da vāyangda khui darkar sāi. Nana kayākha ningchāng khala kaji chi, nawui choice na chi, nana kapangkhuiki kajina chi, nawui shitkasang kathukwui athishurda nawui darkar samphangra. You get to choose how many needs you need in your life. Nana ali shitsang khangai shitsang, chiwui athishurda nana samphangra. The more you are closer to Him, the more He is bigger for you. Varivarali nganai, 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 Varivarana kayākha hakkhala, Varivara chi kayākha hakkhala na theira. Ara khangahān akha sāki kajipana, thākha Varivarali ina kathāda thukmeida shitkasang kaji hi tamkhuipaira do, arui ngathor chi tamda khalei ithum. Kathāda Varivarali shitkasang tamkhuisi do, ina kathāda shitkasang hakmeipaira do, shitkasang kaji hiya, ngakhai khangai substance akhana wo. Bible study vāching chieina shitkasang hakhaowa machimana. Church kāching chieina shitkasang hakhaowa machimana. Fasting sāching chieina shitkasang hakhaowa. Nana thāda Varivarali phaningshon chieina shitkasang hakhaowa machimana. Hiya exercise kasā darkar sāi chieina shitkasang kaji hiva. Phasā kaothei kha ina, iwui muscle kāda i gym li vāngareolaga iwui muscle hi kateokha stretch sālaga, muscle hi hakmeingaiya jiakha, ana gym li vālaga regularly exercise sā chieina, awui muscle hi stretch sāi jida. Awui muscle hi khun phokhaowa jida. Laga aphi chi kāphokhaowa jida. Khun chi ngaolana. Chieina aphi chi kāmamān kāmamān chieina thangkha aja vāngkhun chungmeikā, aja vāngkhun chungmeikā, kaji tākam eina shitkasang kaji hiva, nana exercise sālaga shitkasang kaji hiva tamkhuipai jimo. Learning to trust God. Varivarali shitkasang, kathāda shitsangsi do da katam hiya, Varivarawuili nganailāk eina vākhavai hotkhanā. Bible study chi Varivarawuili nganaida vākhavai apong akhana. Church kakā hi Varivarali vānganaikhavai apong akhana, nawui muscle stretch sākhavai apong akhana. Church vālaga Varivarawui chān kaphā vākhanganā hi Varivarawuili nganaida vākhavai apong akhana. Chiwuivang ithum Vareshina sāda khalei katonga hi. Achonang camp li mamla, Ojā Wungreisona. Camp sālu, mangacheipaimara. Makaphā chipiwui strategy na jida. Youth camp la tarākha sālu, tangnala sāmilu, school nala sāmilu, church nala sāmilu, khunala sāmilu. Kha mirinna mangacheipaimara. Camp masākhalailu, kha mirin khipākha mangacheipaimara. Camp li rākazang khipākha wuklung mangacheipaimara jida. Makaphā chipiwui strategy. Church kāra, Bible study vāra, shitkasanga Varivarali manganailu jida. Fasting la vālu, kha manganailākalu, Varivara chi haklāk eina theipaishina nawui vang. Varivara chi teolāk eina thāda ngashanshonlu. Hiwui eina katāvali airplane katāvali ngashan kakā thāda thāda ngashan pamshonlu nawui vang. Jida chipiwui strategy jida chi. Ina Varivarali nganailāk eina kathei kaji hi chipina masāngasakngaimana wo, ithumbingli. Vareshinaobing, ithumli masāngasakngaimana wo. Tālāk eina thāda theihamlaga Varivarali ngashansakngai wo chipina. Laga chi chipiwui khamathānna, awui mission fulfill kasāna. Kha iva, iwui darkar leihaoda, iwui darkar chi samphangka jiakha, Varivarali nganailāk eina kazang darkar sāya kajina. Trials hoda ngavā kho. Ithumna trials and temptation kaji hili ishi Tangkhul tuiliva thāda trials lila kasui jao, temptation kasui chila kasui ji pamao. Tangkhul tuiliva trials kaji hi mangavā jithai. Kha trials pa hina khikhala jiakha, kasui pa hiva nali kongluilaga moreili sāthatkhavai. Trials pa china khikhala jiakha, nali kasui rālaga nali shitkasang ngatarmeikhavai. Khani hi ngatei kho. Nali kasui rālaga nali nana nganingkhuilaga shitkasang ngatarmeikhavai. Example sāda, praman akha sāda. Aja i church kāra da plan sāserhailaga ngathor shongthui chieina iwui pheop chi makhao todaila sā, mangasirang sā chieina makāngai sā chi. Iwui sari chi mangasai sā chi. Church va sarina vā kaji maningla, church va sari khamathā katong china maningla, pheop khamathā kasang china maningla. Akhama ngathor i church kālākra ngashit kazakzak hailaga pung thuiyang kaja kapi huina thuihai. Manang thui chi. Laga thui mathuklaga thuiyang kaja, iwui mi khi marak rak kāra ja chi. Kuinaola kha khangshai thāda feel sā. Makāluimara ili kazat lei. Laga akashong kui kazat lei, as thālala makam sāpaimara. Kāra ngashit kahai, kāra, ngarthuilaga kā. Kāthuingai pa china shitkasang nganaimeithuihaowa jida, hakmeithuihaowa jida. Ava muscle chi stretch sāhaowa. Ava gym li vālaga ava muscle aphi chi vākhangkhun thāda vākhunhaowa mo. Chotda, kathāla pet chieina ngarthuihaowa. Angyam thāda mapithui. Thālala kāra jihaoda ngarthuilaga, thuirivaihuilaga mathingrik vāthuihaowa. Ana yuihaowa jida, shitkasang ngatarkhamei trials. Shitkasang ngatarmeithuihaowa jida. Laga vā chieina arui ngathor lecture hi rānganākhuilaga, yo, church makāsāsi yo. Thāda pithuihaisāsi, hi manganākhuimara chang. Vareli shitkasang katam kaji maramli manganākhuimara chang da phaningui. First Peter chapter 1 wui 7. Khare Peter akhawui tuicha shinili, hiwui khangarān hiya nathumwui shitkasang akachanga chi phongshok khavaina, shimān kapai sinā meili ruikakhayang thāda sakmeikhar kaja nathumwui shitkasangla chang yangphalungra. Chi nathumwui shitkasang ngatarmei khavaina jida. Nganālu ina hāngga. Sināli kala lupāli meili ruilaga kashenga sinā lupā chi langkhui khavai meili ruiya jida sinā chi. Laga mei chili, meithā chili ruilaga thotlaga makakachanga maripai thang sākha, katonga chi thot shokserhaora, chuitāserhaora, laga shenglāk kahaiya sinā chi langkakhuina jida. Lupā chi silver chi, lupā chi chang ishiva silver li lupā. Lupā chi, kashenga lupā sālāka kaji kathā theirala jiakha meili ruilaga ngatar ngasaka jida lupā chi, silver chi. Ngatarlaga malao shoklaga ngatarlaga khamakhao kazika katonga chi ngatar shokserhaira kaji eina hi kashenga lupāna, sināna da athumna langkakhui thākhamei eina, nalila Varena thang kachida nali test, trials miya jiko, test sāya jiko. Laga nana chi pass sāthang hon, nali test sāthangli nali pass sāthang hon, nali promotion kāngasaka jiko, nali tākhamei, chuikhamei kāngasak. Kali do, Vareli nganai khavai vāngasak, Vareli nganai mamānngasaka jiko, ishingra. Nana test akha pass akha sā, Vareli nganaimei, pheikar akha nganaimei. Test kakhane pass sā, Vareli nganaimei, nganaimei, nganaimeida vālaga, airplane chi haknai changda vākhayang thāda, nawui mirinli Varewui kahak, Varewui leikashi, hakkhamahā, lukhamashan, tekhamatei theida nawui mirinli darkar katonga samphanghaowa jida. Aja ithum kachungana Varelila shitsanga. Vareli chihānna mei, kha tālāk eina shitsanga. Tālāk eina ngashanna. Laga iwui Vare, iwui Varena da khuiya. Nalila, ilila, thang kachida test sālei jiko, kashenga sinā kathā ngasākhavai, kashenga sinā thāda langkhui khavai, nalila Varena roast sāi jiko, barbecue sā thāda sāi jiko nalila. Nalila rui jiko, Varena. Laga chili makhangkharar atam tharanli, Vareli manganaikhuirarmana, pheikar makhuirarmana jida. Aja Varena ruida khalei, Varena barbecue sāda khalei kayā zangli do, zangsāra da. Iwui shimkhurli kakhanang kakazā, ya, kaji. Ithum leikashiya ani Trawan, deaconess sāda lei. Agahar hi hapta akhali kathum mati shi dialysis sālaga okthuida lei. Phaning yangra, machuk yangra. Naongarā katongawui atam, naongarā katonga kharam ungvāda lai, ayarli lairik tamzatngailala, chili katonga invest sāhailaga avāva manglā mirin chi kankhavai da, chili hotnalaga sāda khalei lei. Kha ina shitsanga, ya, shimkhurwui chotnai chang da ina phaninga. Kha iwui laa kashong Bible hi pākha, Varivarana shimkhur hili langda khaleina wo da khui. Varivarana shimkhur hili akachanga sinā tang chi ngasākhavai Varivarana langda khaleina wo da khui. Naongarābing regret masālāklu. Khi regret sāsāra do? Varivarana nawui shimkhurli shitkasang ngatarmeikhavai sālu dai. Example sāda kahāng ko, chimang maning ko. Ina ipreiva ina ngazekchingna chi. Ishi Checkon family avavali ngazekvālaga, phaningvālaga, ashila chang ma, ashila chang. Kachot kakhanang kakazāva leiser leidai ashila ma. Da mirin ringphālāk eina leiyalāk eina okathui shimkhur mazangmana chang ishi ya. Kateoteo thāda kachotva leiser ji ko, da ini ngasha, ini ngazek, ngazek jidai. Chieina ithumwui church li tithes ungzangda khalei hila, tarākhala expect masāpai phalungmarasai. Tithes offering tarākha ungzangra dala maphaningpaimara, mamachukpai phalungmarali. Khiwuivang khala jiakha, shimkhur kachot tarākha leingarokserda lei wo, kaji hi ini ngazek, ngazek jidai ipreiva ini. Ini seihā kasā atam lei. Mamalailu, ishi ngarā, Varivarana nali langda khaleina jilu, khuilu, sāda khuilu. Nali sinā tang akachanga lupā sā, akachanga sinā tang ngasākhavai Varivarana nali thangkachida nali trials, test sālaga, chi pass sākhavai, nali Varivarana nali sinā kahāng thāda meili langda khaleina da khuilu. Ning masuitālākalu. Achiva chapsālapai, akhama, khamanu samphangra kaji mamalailākalu. Wuk khanangmeikap kaji pava, Varivarana nali roast rākasā atam tharan, Varivarana nali meili thot, meili sinā tang chi meili kharui thāda nali langda khalei atam tharanli ithumna nungaharot kahai kachungkha lei chila wuk khanangngai. Yang, Varivarana nali kharui atam tharanli, test nana matheidu chi, trials nana matheimana nana kongluilaga complain sālaga, Varivarawui eina yamthuikahai shimkhurla kachungkha lei. Varivarali nungaharthuikahai shimkhur kachungkha lei. Hunakha khāngrāsei. Hunakha khāngvāsei kaja Varivarali vānganaida munlāk eina vātheihaolu honthei. Na makhāngrarthula. Arui ngathor, chiwuivang eina, ina test khaniwui maramli hāngngai jin. Number one, the first test is the pressure test. Ningli nali pressure khamiwui test. Ningli chingri mapikhangasakwui test. Stress, aruihon khararthotbingna tarākha matheimana stress, anxiety. Yang, pressure hi tarākha matheimana khararthotbingva. Ishi khararnaobing tarākha matheisāmara. Aruihon khanuithotbing anxiety, stress, depression, ningwui kazāt kazāhai, kachungkha leihaira dei. Laga hiwui pressure hi mapaimana dei. Hiwui pressure hi mapaimana dei. Hāngchingaira ina suicide attempt kasā chungsang khangai chungsang lei nawui naongarā. Khina na da phaningda. Pressure. Pressure. Ali ningli pressure test rāsāda khalei chi a pass masārar jila. Mangasungrar jila. Manganingrar jila. Kathāda stress, ningwui kazāt, ningli pressure leida khalei hi kathāda handle sāsi do, i kala pangshap eina handle sāsi ka, Varivarali depend sāsi ka, kaji hi decision makhuikharar dala, chiwuivang eina suicide attempt kasā dala, chiwuivang eina ishāvāli maleishimana, i katopali leishimei, ishāchonli leishimei, ili maleishimana jidala. Naongarāna aja complain kasā chi. Ishāmeiliva lairik school khamathāli sanga, iliva thāda government school li ili horsanga kajidala, complain kasā chi. Ishāmeimangli lomiya, ili malomimana kajidala. Anxiety, stress, awui ningli pressure leida leida. Ithum kachungkhana ngarumkapaiya tara chili malaihaowa. Ur okshokda khalei pam chi malaihailaga, khi sādo, mangarumkapaiya rakhong akha khonkhui jidai. Laa hina kahāng, Jeremiahna kahāng chi jidai, ishi ngarā. Iwui mibingna makaphā morei khani sāhaira, longkazata tara khame ur ili malaihaira, Varivarali malaihaira. Kala mangarumki kachi rakhong athumna khonkhuihaowa. Makhanangna malai. Mikumo ithumwui mangkhama, nana kachot atam tharan nali kharinga tara miki kachipali malaihailaga, tara mangarumki kachi apam akhali nana rakhong vākhonkhui jidai. Sākapai lei. Tarana mangarumki kachi rakhong khonkhuithuihaowa. Ningai khamā ot thalasei. Chili ningai mangkhamei khi leira do? Ina tara ningchānga, ina tara ningchānga da shoklaga hili thāda akhur akha shokkot khala chipairala? Pālongra rālapaida, achiva kazingroi da pālongra chi rālongsanglapaida, kha alungliva ngarumkhavai apam leila, ava leak sāleila, chithuihaowa ina tara chi. Mangarumra apam chili, khiwui vang khala jiakha chithuikhavai apam leiya. Shokkhavai apam leimara, pālongra rālongsangra, zingrot rota, chieina zingrot rana rāchipempai, kha khaleilaga chithuiserhaora. Khiwui vang, akhurli leakage kahaka leiya. Kha uripam, Varivara, uripam, ali malaihao. Laga rakhong chili makhonthu. Varivarawuili rakhong makhon, rakhong mavākhonla, Varivara makhaleiya mangarumki kaji apam kathenga siwukli nana rakhong khonzatda ungtārala? Maungtāmana. Ithum Vareshi kachungkhana aja phasāli khanang kakazā khalei atam tharanli, ngasotnaoli phai, maipi maipāli phai. Khamashida iwui shimkhur akha lei, family friends. Apreiva hi ili kateo rarmei. Apreiva ani hi ungshungda zingkum 14 shikahai, masāngarang shokkahai khararchanna. Varivarali matheiphalungmana iwui ngasotnaopai. Atam kasāng ithum mashithaoda ina, sei Varivarali zangsei kajiva tarākha hānga, church li rākālu, ishi Checkon li rākālu, khamashida ngasotnao ina pastor sāda rālu sei, hilila kāsei. Laga shimkhurla theingarokla khararchanla sāsei dala tarākha shihokahaina, marālāk. Achon thangchang, Kakchingli maipi khamathā akha lei, tatai. Laga chili vālaga ahungli khi mameikhala, athumna thingna jiakha thingkor jiakhala kahungva ari neimilaga hili romlaga, hi katong hang ngatorlaga ungrāsā china. Laga, ja, itao, seihā sāsāmilu, maipiwuili Kakchingli da china, laga katonga phasā katonga ngatorhaira da ungrāsā china. Seihā vāsāmihaira. Tarākha lecture vāsāhaina ina, mashithaida. Manganāhaisāmara. Kha mashithaomana. Tarākha lecture vāsāhaina. La unghai. Khaleilaga church li rāni kajiakha, Suknuli maipa khamathā akha lei da shāluihaila mo. Chieina awuili tālaga mi kachungkha phāda lei chi, kazāt phāserhaira chi, chieina chili tāluihaina. Laga tālaga marailākthura. Chotngai chothaira, phasā ngazansangaira. Marailākmana. Ana hāngda, chonshi nganam shirut kahai chonshi akhala khuishokmi chi. Makhao tot kahai chonshila khuishokmi chi, kaja khuishokla mathei. Maipapana khuishokmi chi. Chieina ta raihaola? Marailākmana. Khuishokhaira chang, khuishokhaira. Kha marailāk, thāda chithāshon. Apreiva khangashei hāngngai, hāngkhavai malei. Vāngai vā, apreiva chotngai chotsang, mit chotsang. Ngazanlāka. Apreiva chili Shirinphi hoi. Ina Shirinphi na church makāngaimala, da ngahāna. Agarali hāngchingla mahengsangthumo. Apreivali hāng, na church makāngaimala, na agarali church vāsa da hāng. Kala seihā kasā apamli vālaga vāngahāsa da hāng. Mavāngaimala. Apreivana khi ngahānkāmara. Katonga i gaharana decide sāi, iwui mirinva. Iwui pangshap maleimana. I kathi kharing, i gaharawui pāngli lei. Chithāngonva iwui ngasotnaopali ina counseling sāhai. Lecture mang masāluila, counseling sāhai. Pung 2 shikha ini khararchan sāda leira ina. Jishu Khristali khuisangkhavai. Salvation message mi. Pao khamathā hāshok china. Na Jishuli matheiranga. Jishu Khristali khuisanglu da. Ana naoshinaowui message theiwui chila paida. Kha makhang masāpai. Pung 2 shikha ina khararchan sālaga, seihā sālaga, Khristali khuikasang maningla apong akhala maleimana da hānga. Ithum kachungkhana chithāda sākho, ishingra, na mazangmana machilu. Maipi maipaiwuili sāzat sāzatlaga upai maleithura chieina fasting li khuirā chi. Seihā sāhaosa da khuirā chi. Pastor seihā rāsāmilu da honhao chi. Upai makhalei atamli. Condemn da hai atamli. Varivara chi kathāda shengda theipaira do? Varivara chi kathāda nganaida theipaira do? Theikhamei apong leila, maleilasai. Vareli kakhaneli kahai maningla kakathumali khamateli haikahai maida. Maipi maipapali mangāli haikahai maida. Vare chi shengda theila awui mirinli. Matheipai. Mangarungki kachi tara. Tara china mapamrar kachi siwukli, rakhong, khonzatda tara chi chithuiserhaora. Arui palong rārongsangra, chithuihaora, palong rārong chithuihaora. Kha ura kashok apam chiliva, rakhong kateokhamang, khon khaleoda, pemhaora, malenthuihaora, pemthuihaora. Thukmeida kotluira, pemthuiluira, longthuihaora. Thukmeida kotluira, pemthuiluira. Varivarava chithāya, kachina wa kharinga ura chi Varivarana. China awuili rālaga, rakhong chi rākhonlu. Chili khonkakhui, khonkahai atam tharanli, tara mavātluimara, kharinga tara mavātluimara. Ithum kachungkhana chiwui eina yamzatda, khanguiya apamli, ithumna rakhong khonzat ungtārala iramnaobing, maungtāmara. Ithum kachungkhana i khalattawui rakhong khonkhavai sāzatlaga, Vareli nawui rakhong chili somikhavai pothai. Varena Abrahamli shokhai khararchan china ngayā hi study sālaga, Varena Abrahamli shok, Abrahamwui khararchan china teo hāngkahai. Yurwui avāva sāngasakra jida. You'll be the father of the nation. Yurwui avā sāra. Nawui naongarā sirā, kazingramwui sirā yākhamayāra, tangshit haida. Abrahamli Varena. Chieina Abrahamna ngarai, rarngaira. Apreiva zingkum shākahao, ana rarngaira, nao mapharālākthu, preiva Sarah nao shumhao. Chieina Abrahamna khi sādo, mangarungki kachi rakhong akha khonkhuira jihaoda. Kathādo, Sarahwui rao, shanao, Hagarli ngasopira jihaoda. Hagarli ngasopilaga nao akha pharāhaoda, nao akha vaikachanghaoda, Hagarwui nao. Laga nao chili Ishmael da phokmihaoda. Aja Muslim bing hi Ishmael kathara da. Ishmael da phokmihaoda. Ishmael chili Varivara, Abrahamna ringphālāk eina, cho Varivara, cho nana ili kazingramwui sirā yākha iwui naomayara chi generation chi samphanghaira ko, Hagarwui, ina Hagarli ngasopilaga, Hagarwui nao akha pharāhaira Ishmael. Here is the miracle boy. Chieina Varivarana, no. Chiva nawui rakhongna Abraham, nana khonkakhuiya, nana sākakhuiya, nana chuikakhuiya rakhongna. Iwui rakhongva zingkumva Isaac hoda akha rāpharāra, next year. Akha rāpharāra dei. Laga Isaacwui through eina, okathui hili, nali yurwui avā sāngasakki kajina. Ishmael, i matheimana, jihaoda Varivarana. Ha? Abraham kathā, kachungkha zang. Mangarairar jila Varivarali. Hiyākha rarairar laga Varivarana ili promise sāhai chi maungshunglākthura kathā haido. Mangarairar jila. Ina Varivarali poching mamilākthura. Mashitsangrarthu jila. Rarmamān, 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 mashitsangngai, mashitsangthu. Chieina nawui rakhongva khonthuihai. Chieina Varivarana, ina rakhong khonmiki kaji next year da vai achi maning jina kaji. Varivarawui atam khipākhana matheimana, khangarai theilāk ngarailu. Abrahamli Varivarana makapen chi akha dei. Awui rakhong khonthuikahaiwui vang. Awui rakhong khonthuikahaiwui vang. Aja Abrahamwui miyur Israelli kathā, Hagarwui miyur Musalmanbingna ngasungda leidala. Israelwui history khayang atam tharan, kala Jerusalemli yaothui vāakha, and the tomb kahakapa chi, Holy of Holy, the temple, semkāda tarākha shikahaiya, rebuild sālui sālui kaji temple, hakmeikap kajipa chi Muslimbingna chapilon thek eina pamda leila. Abrahamwui miyur khipāna access masāpaimada, khamong wall chili, kathara chi khanukshong leihaola, kathara apam chi semkālui semkālui kahai kharewui, Solomonwui ngalongla semkālui semkālui chi kathara Proho shim chi hishongpa leihaoda ara, Jews bingna, Israelnaobingna kathādo, wall chili mazangpaithumo, wall chili vāsāzālu ya, kathara Varivara da vākhorumda leida chi. Upai malei, mazangpaila. Hagarwui naotun Ishmaelna chapilon thek haihaola. Chieina Israelli vākha nathum theira. Katongana chishong chi mazangpaithuda pāngparlaga, wall chili pāngparlaga seihā sāda leida. Ya Varivara, kathara apam, khalei apam da mazangsak. Nawui rakhong khonzat akha, na mazangmarama? Varivara khalei apamli rakhong khonlu ishi ngarā. Chi hāngkhangaina, arui ngathor chi hāngngaina. Varivarana nali nawui plan, nawui ningkachāng kakahao chili mazatla, Varivara nawui ningkachāngwui khi do kaji chili zatngasakngai jina wo. Kakhane pressure hi hāngla kupsangvai sāhaosa, masāngmara, kha sāngda khuihaira. Pheisā phāung phāva, marakhaliva makhamashunga lan eina phākhuihaila. Varivarali po jidalei, laga Varivarana mamilākthu ji thāda thei chieina, mangarairarthu ji. Chieina kathā, nana ngarānthuikahai, na khalattawui sākatheina. Laga pheisā thāda likhui kapaila, alung eina thāda sāzā kapaila, thāda sākazākhuilaga, pheisā chi samngaira chieina Varivarali, Varivara pheisā hi nana tharmilu da Varivarali kahola leida leida, ithumna kapola leida leida. Varivarana no. Iwui sānao akha Hindu mayarnaoli leishi. Shanaopa hi. Ani leishihaira chieina ina phone sāya, ani leishingarokda leida shā chieina. Mavareshili leishida lei chieina ina phone sāya. Maungtāmara, masāpaimara. Kathāda Mavareshili shitkasang makhangarum Mavare, shitkasang makhangarum ali na ungshungpaira khala, mashokpaimana, mavāpaimana. Na tarākha shāngshi machukthulu. Ini leishingaroknai, ala leishinai ili. Leishingai leishiranu maungtāmara. Shitkasang makhangarumli ungshungakha, sexual unity maleimara. Emotional unity maleimara. Ningwui khangarum maleimara. Seihā sāngarum kapai apam maleimara. Problem solve sāngarum kapai apam mavāmara. Mavareshili leishi zatsākha. Ani ishi youth bingli ina chi warn sājingna, camp li. Youth bing Mavareshili maleishipailākmana. Mavareshili maungshungpaimana. Shitkasang Vareshili ungshungakha, ngazanlāklala meeting point lei jila. Ya, ma, iniwui problem khakha lei chang, kathālala ya Varivara, da Varivarali khuktilaga, khorumlaga, ngachamkhuipai, chamnakhuipai. Shitkasang mangarumthura jiakha, kupai. Phasā khangasolila mangarummara, ning mangarummara, yaruili khangashang mangarummara, kasak kachunga iwui sānaopa chili ina kahāngna. Bible na tharzā eina hānghaida lei, mashitkasangli mangarummalu, mashitkasangabingwui kashai maphungarumpaimana da hānghaida khalei maningmala, Corinthians li. No. Ungtāmara. Kayānglu jilāk chili ina, straight. Ana khi hāngmara. Asung. Kasāngkha leishihaira shimkhurli makahāng tuina. Kasāngkha leishihaira. Makairaruimara. Kha seihā sāmilu se, iniwui vang, jilei. Varivarana mamayāmana kaji kapangkhui rakhong khonkhuilaga, khonzatlaga, thāda chilila Varivarali horsangra kaji sākapai maningmana. Thao. Sāpai. Sāpaila. Do not force God to bless you when it is not His plan. Varivarawui plan makhaningna china theitheilaga vāzanghai, vāngoksanghailaga, thādawui plan maningna chi theitheilaga thāda somilu Varivara ili chipairala, mamashungmana. Bible na no, jiakha no, it is wrong. Aja pressure khanuithot kachungkhana sexual pressure leida. Yang? Phasāwui khamathang khamarang hina yaron ngalā shuingarui khangaiwui ning pressure pemda leida. Laga ithumna singda khalei phone hina ithumli sexual tension, pressure mataisangngasak leida. Kathānla Bible na khi hāng, sex is only for marriage. Phasā khangaso kaji hiya shimpan kahaibingwui vangna. Shim mapanrangda khaleiwui vang sharuk shikiteknaola mazangmana, totla mazangmana. Bible na tharzā eina hānghai. Laga tension leiya, pressure leiya jihaoda na thāda vāsāra jipaila? No. Sāpai. Chi mangarumki kaji rakhong khonkakhui ungtaora. Sāpai. Tension after tension. Tarākha leida leida. Mikumo, ithumbing kachungkhana tension tarākha lei, tension khanimang kahāng khoyang, kha tension tarākha lei. Ningwui tension lei, phasāwui tension lei, financial wui tension lei, pressure, financial pressure lei, relationship wui pressure lei, career phālaga phāyon kahaiwui tension leida lei, job phālaga ot phālaga masamphangthu kaji tension leida lei, ngalānao, mayarnao kapanglaga makapangkhuirarthu kaji tension leida lei, ungshunghailaga nana ningkachāng chi maungshokthu kaji. I gaharchā cham phālākla paida vāleihairalaga, vāreihairalaga ara agaharchā cham maphāsāthu kaji. Apreiva chi maungtāsāthu kaji tension tarākha leili, whatever tension it may be, khi meirom them. Varivarāwui rakhong chili rāpaira jida, ishi ngarā. Chimang. Tension leisāra, mathei. Kha Varivarāwui rakhong chi achila shoda lei jiko. Ngarung pamki kaji rakhong khonkhuilu, kali do, Varivarāwuili khonlu. Mangarungki kaji rakhong makhonalu. Nawui kaphaning eina cistern dig masāzatlu, rakhong makotzatlu, maungtāmara, maungtālākmara. There is only one man to be your savior. Chi khipā do? Jishu Khrista mang ishi ngarā. Arui ngathor rāzanghai ithum katongna ithumwui savior, ithumna kharinga ura mangkhui kapaiya. Atam kachida chithuikahai mangavāla, pemthuda ngarung pamki kaji rakhong apam akhamang lei ko, chi Jishu Khrista mang. Ali kachihānnabingna kharing samphangra. Ali kachihānnabingna rikachang mavaimara, kathai mavāmara. Kaja khiwuivang do, chiliva tara mavātmana. Ngarung pamshonna, ngarung pamshon kaja pamsāhaoda nawui wuklungwui kakahao darkar katonga samphangshonna. Learning to trust God. Varivarāli kachihān shitkasang tamkhuisa ishi ngarā. Laga mangarungki kaji rakhong makhonzatlu, ngarung kapai rakhong kali lei do, Jishu Khrista mangli leiya, awuili khonkhuisa. Varivarāna somiserranu. Amen.